spiran kapal. Apa ya? Ya benar, kayak spiran kapal gini. Coba yuk kita puterin. Ini yang jus ya. Ini yang paling lama banget. Oke. Adikku punya. Yang kedua dia punya ini Go with the Duck Cat. Itu cuma lama ya, coba. Lama cepet banget. Oke, next aku juga punya. Oh ya. Ini sih dulunya sih bermusik sama nyala-nyala lampu gitu, tapi sekarang musiknya udah nggak enak gitu. Dan lampunya juga udah mati. Oke, langsung aja kita putar. Ini kayak warna-warni gitu ya bagian. Oke. Sekarang adekku yang nomor 4 dia punya. Apa itu? Oh, itu shuriken kayaknya. Itu punyanya aku ya guys sebenarnya. Oke, next aku punya ini. Ini tuh yang kayak clear tapi yang ininya hilang, jadi ini dipakein punyanya. Dan ya, mari kita spin. Next adikku punya ini namanya green ball. Ini tuh lama banget. Jadi coba di spin. Oke, next aku punya Kapten Amerika. Sebenarnya sih ada temennya, siapa itu namanya? Siapa? Gak tahu, pokoknya yang kayak begini fotonya. Abis itu ini dia. Ini bikin pusing. Enggak. Pusing nggak guys? Pusing nggak? Ya benar pusing. Oke, next adekku punya. Ini benar banget. Ini yang biasa. Ini yang biasa. Yuk kita spinner. Yuk mari kita spin. Oke, next adekku punya. Adekku punya itu apa Batman. Jadi itu apa sih? Ini temannya. Ini ya, ini temannya. Oh iya, itu temannya. Yuk buruan di spin. Lampunya. Oke, nanti kita lomba siapa yang paling lama banget. Oke, next. Udah. Oke, next aku juga punya kayaknya, tapi ini yang versi Galaxy. Kalau yang ini yang Flowers. Mau beda kan? Beda. Jelas. Dan aku punya yang Shuriken. Galaxy. Ini yang kakak sakit ya, aku kasih. Iya, yang aku sakit, aku dikasih. Oke, lagi. Ada lagi. Gue yang ini. Oke, next adekku punya, ini sisa satu lagi. Buruan. Yang itu ada macan tutul. Leopard. Iya, leopard. Susah namanya. Oke, next aku punya ini. Ini duper lama banget. Ini spinner yang pertama kita. Jadi ini udah butut. Oke, dan mari kita lomba. 1, 2, 3. Ini Marisa. Lagi guys. Hampir aja, ini kan kita kan sayang banget. Tuh 1, 2, 3. Ini biasa.
biasa. Sisa 5. Biasa. Belum. Belum. Biasa tuh. Iya udah. Ya ini biasa. Ini yang biasa. Ih, dicurang. Curang nih. Ini biasa. Ini yang biasa. Ini biasa. Ini biasa. Iki jangan dihituin. Ini biasa. Ini biasa. Semua biasa. Ini biasa. Ini paling jos. Ini paling lama. Aku suka yang ini. Aku suka yang aku ini juga. Oke guys, segitu dulu. Oke, sekarang aku mau putarin kreasinya kita sendiri. Aku biasanya pakai ini. Kena hidungnya sih kegedean. Ini ada ibu-ibu lagi foto-foto. Kenapa, Dek? Nanti aku main ini. Oke guys, segitu dulu videonya. Jangan lupa di like,